et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Audiamus cum fiducia ad thronum gratiae, ut misericordiam consequamur, et gratiam inveniamus in auxilio opportuno. Miserate bestiam repens Deae, sub miserandus est spectator ridente, in edentia natius Christianum peccatorem nostrum adiuvabit. Amen. Eius tibi nobis imprecamus. Et plus tua tepitur. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tua nobis. Domine, exaudi ransom meum. Et clama sancta Dei. Dominus salutem. Et cum spiritu tuo. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias Deus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens semper Deus, qui in corde beatae meae Virginis dignum Spiritus Sancti habitatum praeparasti, concede properzia soli iustum immaculatae cordis festivitatem devota mente recolentes, secundum cultu vivere valeamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate iustum Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Ergo quasi victus futuro captus est mortuorum, et gloriis Dei fructus honoris et honestatis. Ergo amata pulchrae dilectionis et timoris et agnectionis et sancti spei. In me gratia omnis fidei et veritatis, in me omnis spes vitae et virtutis. Transide ad me omnes qui concupiscetis me, et ad generationibus meas implemini. Spiritus enim meus super mel dulcis, et hereditatis mea super mel et favum. Memoria mea in generationes saeculorum. Qui audiunt me adhuc exeunt, et qui bibunt me adhuc sitiunt. Qui audit me non confundetur, et qui operandi in me non peccabunt. Qui elucent me vitam aeternam habebunt. Exultavit cor meum in salutari tuo, cantabo Domino, qui bona tribuit mihi, et salvum nomine Domini Altissimi. Memoria serunt nominis tui in omni generatione et generationem. Propterea populi confidebunt tibi. Alleluia, alleluia. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore stabant iuxta crucem Iesus mater eius, et soror matris eius Maria Cleophae, et Maria Magdalenae. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum statim qui dilegebant, dixit materi sua: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dixit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eum discipulus in sua. Crederit unum Deum. exit exeat die, secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iter venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adorator et conglorificator, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exultare, spiritus vehementer. Exultavit spiritus meus in Deo salutari meo, quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen. et saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, et te in festivitate beatae mihi semper Virginis Carinae laudare, benedicere et praedicare, quae et Unigenitum tuum Sanctus Spiritus ab ratione concepit, et virginitatis gloriae pigmento lumen aeterno mundo effudit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli circumvenitis ac beatant Seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces et dimidia iubeas deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. nobis quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutatoribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, excusat mundi Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Dixit Iesus matre suae: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dixit discipulo: Ecce mater tua. Et in illa hora excipit Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Divinis perfectum munibus te, Domine, solipes exoramus, ob beatae Mariae Virginis intercessione, cuius immaculato cordis solemne veneranda egimus, acquiescentis parentibus liberati, aeterna vita gaudia consequamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratia. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, Deus hoc erat in principio apud Deum. Omnis opus factus est sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux omnium, et lux in tenebris lucat, et tenebra non comprehenderunt. Fiat omnis opus Deo, cum innamoratur Ioannes, et testimonium testimonium praeter lumina, et omnes contemnant per lumen. Non erat lux sed testimonium praeter lumina. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem hoc mundum. In mundo erat, mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua eum non receperunt. Quoquo enim receperunt eum, illos eos potestatem filios Dei fieri. Ex sanguine eos qui non ex sanguinis, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate virilis, sed ex Deo natus. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quae quasi unigeniti Patre, plenum gratiae et veritatis.